Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Gita Wulan Maisha, NIM K75193031. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas proyek ke-6 mata kuliah Teknologi Perkantoran. Nah, di sini saya akan menjelaskan salah satu contoh mesin pengganda, yaitu mesin printer merek Epson tipe L120, di mana terdapat bagian-bagiannya dan juga cara menggunakannya. Untuk lebih jelasnya, simak penjelasan berikut ini. Printer sendiri adalah piranti yang menampilkan data dalam bentuk cetakan, baik berupa teks maupun gambar atau grafik di atas kertas. Fungsi dari printer yaitu untuk alat pencetak atau menampilkan data dari komputer kepada user dengan langsung. Saya menggunakan printer merek Epson tipe L120. Printer Epson ini masuk ke tipe printer inkjet, yang dimana didesain untuk menghemat biaya dan terdapat tinta suntik karena sudah disediakan oleh Epson. Didesain dengan ramping dan ringan serta performa yang lebih cepat dari printer-printer sebelumnya. Selanjutnya ada bagian-bagian dari printer Epson ini. Yang pertama ada roll. Ini untuk menarik kertas keluar dari paper tray input. Lalu ada ink tank, tabung tinta, ada warna biru, merah, kuning, dan hitam. Selanjutnya ada paper tray input. Ini berfungsi untuk meletakkan kertas. Lalu ada edge guide sebagai penahan kertas saat digunakan. Selanjutnya ada USB connector. Ini berfungsi untuk menghubungkan printer dengan komputer atau PC. Nah, selanjutnya ini adalah bagian keseluruhan dari printer Epson tipe L120. Selanjutnya ini ada kabel yang menghubungkan printer dengan stop kontak yang di dalamnya dialiri arus listrik. Lalu ada tombol power, ini untuk menyalakan printernya, dan di sampingnya itu ada tombol untuk pengisian tintanya. Lanjut untuk cara menggunakan printer ini, yang pertama pastikan printer menyala dengan menekan tombol power tadi. Lalu siapkan kertas, pasangkan kertas pada paper tray input dengan benar. Selanjutnya pastikan edge guide menahan kertas tersebut. Jika printer sudah siap, pastikan dokumen siap di print. Lalu tekan tombol print pada PC dan secara otomatis terhubung pada printer. Lalu yang terakhir, ini adalah hasil dokumen yang telah di print. Printer ini dapat mencetak banyak dokumen yang sama ataupun beda. Karena itulah mesin printer dikategorikan sebagai mesin pengganda.